Good evening, guys. Kain tayo pipino, guys. Mukbang na pipino, guys. Halang kayo, guys. Sarap. Sarap sa katawan tong pipino, guys. Okay, guys, thank you for watching. Maglalaro tayo ng lollipop, Lollipop, sabon. sabon. Pag sinabi kong lollipop, didilaan mo to. Pag sinabi ko sabon, amoyin mo tong sabon. Oh, niya to. O, sige. Okay. Lollipop. Sabon. Ha? Hindi! Oh, amoyin mo yung sabon! Didilaan yung sabon! Ulit. Yan ko kaya. Ano ba? Dulaan dahil. Amoyin mo yung sabon. Like this. Oh. Sige. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. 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 Sabon. Lollipop. Lollipop. Sabon. Sabon. Lollipop. Apti ka, sabon. Balik ka rin mo na naman. Balik tayo. Oh. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. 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 Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Sabon. Ama, auntie ka. Sabon. Lollipop. Sabon. Lollipop. Sabon. Nagilaan yung sabon. Tawa na. Ano? Ay, buisit. Alam, buisit. One only, okay? This one? Okay na? Ano na Ikaw na po. Sabon. Saan natin susunod, Sir James? Ha? Maligo na ka doon. Okay, guys, thank you for watching. Sarap palang sabon. Ba't mo naman ako sinasabihang cute? Parang tanga to. Bakit mo naman minahal yung walang pagmamahal sa'yo? Talagang masasaktan ka lang. Kasi walang pagmamahal ang minamahal mo.